le roi, las des lions traqués dans les filets, las des buffles saignant sous la grêle des flèches, las des femmes aux chairs odorantes et fraîches, fit amener vers lui cet homme en son palais. Vieillard, évocateur des merveilles du songe, jongleur qui fait surgir devant les yeux humains, dans la poussière impure et vile des chemins, des visions de paix, de gloire et de mensonge. Vieillard, évocateur des merveilles du ciel, toi qui règnes, là-bas, au pays du mystère, mon cœur royal déçu par l'horreur de la terre, aspire la beauté du monde essentiel. Tel que le cri plaintif des tigres dans les fosses, vient à nous à travers les cloisons de la nuit, j'entends sourdre en moi-même un lamentable bruit, malgré le mur d'airain des apparences fausses. Oh vieillard, fais tomber les mauvaises cloisons, montre-moi la campagne et les arbres des plaines, et les fleuves d'azur roulant à vagues pleines, vers le gouffre sans fin des vierges horizons. Mais l'homme d'une voix tranquille, que t'importe, ô roi des rois, Seigneur des mondes, Fils des dieux, qui marche revêtu de pourpre et radieux, la rumeur entendue au-delà de la porte. Ô maître, que veux-tu de la terre et des cieux? Si je t'ouvre la source antique de la vie, je n'apaiserai pas ta soif inassouvie, et ton esprit d'orgueil n'en croira point tes yeux. Voilà beaucoup de mots inutiles. Prends garde, ta tête pourrait choir d'un coup prématuré. Et l'homme répondit, c'est bien, j'obéirai. Roi qui veut voir le fond de l'abîme, regarde. Hors du temps, hors du lieu, faite de pur granit, enserrant l'univers de ses noires murailles, rauque de monstrueux râles de funérailles, une immense prison montait dans l'infini. Au milieu de la geôle effroyable, les villes s'étageaient sous le deuil des cieux. Un flamboiement d'astres sombres luisait épouvantablement sur les rois, sur les dieux, sur les foules serviles. Mais une lueur d'aube emperlait l'Orient, de magiques rayons et d'étincelles blondes. Les hommes nés depuis la naissance des mondes se ruaient vers l'espoir du soleil, en criant. Ils allaient, éperdus et fauves. Les armées se heurtaient sous le vol sinistre des vautours, et les blocs de rochers pleuvaient des hautes tours, et les ailes du feu nageaient dans les fumées. Les chefs vainqueurs, avant le rouge lendemain, offraient aux dieux d'en haut les victimes tuées, et dressaient vers la cime errante des nuées des palais effrayants tendus de cuir humain. Sourds au tumulte, sourds aux luttes, mains unies, regards ravis d'extase et d'éblouissement, des couples enlacés de femmes et d'amants passaient dans un concert de tendres harmonies. Des pétales de fleurs apportés par le vent tourbillonnaient vers eux dans l'ombre déieuse, et tous, couple d'amour et hordes furieuses, marchaient toujours vers le soleil levant. Mais l'aube désirée et les futures gloires, les clartés décevaient leurs risibles efforts. Ils mourant vainement pour renaître, les morts poursuivaient à nouveau les astres illusoires. La même nuit baignait l'éternel horizon, et de ceux qui vaguaient dans la geôle des choses, et tâchaient à s'enfuir de leur caverne close, aucun ne s'évadait de la morne prison. Seuls, les sages tuaient la volonté de vivre. Aveugles aux lueurs que nul ne peut saisir, ils gagnaient, affranchis des chaînes du désir, le néant ineffable et la mort qui délivre. Bienheureux qui savaient la fatigue des pas, bienheureux qui savaient le mirage des astres, bienheureux qui savaient la vie et les désastres, ils s'endormaient un jour et ne renaissaient pas.